Assalamu alaikum YouTube kurmendere. Mene bugün Atrauda kündegen kişi küy jok bolt. Rangbiri kar aralasıp neze oldu. Jil turup bugün hoit normalny biraq kün salqın. Ta kichkine bir narsede jawıp tur. Kün çıqat dep oylaymız endi bugün. Mene tastar az qaldı, endi jinap sol kerek. Endi buyurtsa mene. Tas Kur'an isteyen bolatın jawıp içinen degen. Кеше. Буларга энди деген кас малга. Бунду берип тайын деп жатым. Сосын тавыктарга күрешип таңтын жемин. Барака пока не берип там. Болду. Энди тавыктарды күрек. Аз ишкерде болса да мына ишин кишкене жан жокпуз астын. Бирок мен ичинен капшык какып жатам да, энди пока ык болуу үчүн да. Энди өтүрк өтүрк иштеп жатам го. Бирок мен якка жүрмөйм да. Кишкен шарт сааттай мен сондай ага. Мен ан тавык туу атыр экен. Мен туу атыр тавык. Көрүп турганыңыздай, мен бул тавыктар мен ичин касып жана шөбүн сүртүп жатам энди. Ичине керин билмейм. Энди бул марандар. Şişir şişir ekan. Osı marandar. Kişkene çükürtür endi. Buarga endi joyur jazılu kerek. Kelgenden beri çükürüp atır menen emes. Biz kelgenden solay çükürtür kelgenden. Azı mana tuudu ma köreyin. Esip çıkşı. Neşe jumurtka tuudu eken. Aslında kanday neşe jumurtka var. А енді туып отыр екен. Бекер үркітпеймін. Енді туып отыр екен. Әтеш күрттер тауықтар ондай қатты емес. Жалпы мен деген неше? 1 2 3 4 5 6 7 тауық бір әтеш алайын деп жаттым. Ана кісі әкелгеннен кейін екі тауығы синусит болып тұр. Сосын мен оны деген алған жоқпын, жүр-жүрін нарға шығып кетер деп. Нар кішкене міне осы марандар 9 айлықты. Енді бұйырған көреміз, асыраймыз бұйырған. Үркіт жүрін бекер. Міне. Стоқтар жүріп жаңан енді. Шықса шыға берсін туалай бәлігін. Әйтеуір туып тұр тауықтар деген. Жасыз тауықтар ғой. Yeme bar kası suyum koyam. Ben şöyle düşüp çağırdım. Şimdi çöbün. Yeme bar iken. Kırsta salıp çöbürek şu. Şöbün bəri. Ben şartcağın şöbün görüp duran darınızı. Mene. Şimdi şöbün şartcağın. Şimdi bar jağal olsa indi kazır. Suyum verem bu arğa. Tursa tursun. Buyurganın görüyoruz. Келгенден бері туып кетті ғой андай демалыссыз дымсыз мынау керек еді кеше ғана істеп жатыр еді күн жаңбыр құйып кеткенсін тоқтатып тастадық қой міне ішкілер Тек әкелген тауықтарды істеп ауыстырып. Тек әкелген болатын. Осын қазір мауға суын беріп. Су бітті мен. Ішінде кеше жаңбырған. Суды төтіп ұстаймыз.